Muwandu Alice Muindi na ulau wina ukuu wa myaka 74 na utemu umwe kuma kisioni cha Kiisyani, Kikoko, kuya, Kilungu, niwendeeye na kukaiya silikali na andu alama ngoo ya ulau kulikiila kati na kumwitaana na syana syake ila si mamutha me mwanya Muwandu nukuelesya undu uthinikia syana syake umwe ena myaka 30 na ukwetwa ta wina wa kiliko na ungi ena myaka 40 na ulau wonzie mamutha make kumanwa na stroke kando na mathina ala mekumbilite Mwaitu eweta tawithitwe aivuwa na kunyamaswa ni andumo alama muya tawaitie aivu nthini wa musi wake chalo wa mutunga na mauvo. Mwakwama Muwandu Alice Muindi ula wina ukuu wa myaka 74 maitani asyana mwana wake kila ndatika kila saa na kila muthenya. Mwana wake wa Mwaitu ula wina ukuu wa myaka 30 awaiyo wauwa ndetema ya chongo kana cerebral malaria nola wa munengie thina wa kiliko kwa ndatika ila ingi nini walekanya akwatana na mwana wake wa mundume ula wina ukuu wa myaka 40 na ula wikala akiya kilika undu wauwa stroke wa mukunie na kumutia ateye kaundu ena thina wa mamutha. Mona eliva na nama ili ni mathukie mawaiye mekalite na wethi andi na mutethesya na ndi matonya ni kwithia ninyo ni wene ukuu wa kondu wiyana ona nimekuwema lakini ni nguvo ya Ngai anengayo kabinya ka matumikio banini bala unengete ni matumikie ana make atinda na munumba niwo mathinikia utethyo munene wa leu uma kula kuya tui ni mutui wa Mwaitu na kila ipinda ninuka ila Mwaitu wetha na thina kanera wakwa twa thina nungu ni asimu kana ngeyete kana ngoo kana inye mwenyewe na ni mutui wa mutui we bakubi na mama one ni mwesi muno okuma Mwaitu nundu na twiwe ba Mwaitu tondu ayaiso twawo na nini mwesi muno na ngamanya kana ni mwana wa ibiti muno nukuelesya kana ithaye ivinda yomo muno nundu na vayo Mwaitu anumba yotethekea ila ndenda kumita choo kivalua kiikitia wa mokone make ni mauye ni machulikio tundu tunini choo maribika chooni onthe vayo Mwaitu chooni nuinye nitumika kumatwa ya choo na maundu onthe nuinye ni matumikia kila kiwonekana Mwaitu wake amuseye nesa ngina vicha myake 10 na vau uwauwa muthokea na ambisya kumantha uiti yu katika awa ila wawaiye ni wekalile vinda atena fahamu na ila fahamu siye kuka nina muitisye muno masipitali nende ti nini mpaka esokunwa akili esokunwa skani ya akili nikenda mamanya ni chau chethiwe wethi andatonya kwitha ati manya yonekana kana akili ni yaumiye na yumite yatwika yukuumia kwake indi maendelea na kwatia muno nundu ndiaungama mati ya muno methia izisa kwitha itonya kusioka aketha akimanya ngewa yake ino niyo itumie ndisyoka wote sivitali ni munene wa Makueni County Referral Hospital na kukulio kuma vala venda kitali munene wa maundu ma kiliko kana psychiatric Dr. John Masila thina niwe Masila no kuelesya neseki kana wauo witu kuita cerebral palsy no wauwa akili ula mwambio wa mwingi muno ni vinda ya kusyawa na uka affect kana uketha wonzia mamutha kana mamutha ukethia mathi ukunzuka uiti wa usu wipina muno nundu wa kwitha akili niyo ithayi control mamutha maitu onthe na meko maitu onthe methame akili kwala masiwe na uonu kwerekana vethave kiliso lakini kulota asia wana uo ta Mwaitu ula wakitio kwatwa niwo Masila no kuelesya kana no aitwe na aketha ena kava na inde itowa sukulu ni syandu ala mamutha me mwana undu ula kwa Mwaitu akatethwa na uo wetha ne undu munene wa cerebral palsy nundu wa control wa na mundu aitethewe maisha yake ma improve kuma bala mayamba tangwe kiwango kitona o kwitha ki maisha maseo mwana wake ula wa stroke nake ndetona no kuelesekana aendeye nesa nene wako nake valua cha utuma ngwa ngino tuko umwe na valua wauo wa muthokeiye kuangela musuma muvyo kitaune ne kana Mwaitu no kukaya silikali munenge osesei nundu andu mako na muno mwana wa mundu masyanewe no mavithuke yake la muthenya ena andu makamavuwa kumatia mailitete na vaa makimenda mathame kwivetanga kithekani ki
nundu Mwaitu ewetekana ta wetete aivu musyi kwa kwithiwa ena syana syina mamutha me mwana ila nokie bani namo nabikie nisi nenuka musyi kwa nau undu waitie na nabika bawe thia syana syake yumbenda simbia netie bisa muthuku ba andia ile kwitha ni ba na ndi na kindu ikiba na baika indu kamwe na kamwe keba na yuwethia ni nasa ni wa na weza kwithio na kwikala bani tuukia ni tukwiwa nyumba enu tuyaile ikala yitwika ni momakite na motimo makite yugethia na twili bao na yutwikala tuikia ni tuona ata tukwiza kubami wotuku nundu metu yani mekuko mipomo tuku tukomera kwa nyana chifu wa Kiisyani na kene wetekile kana kwani ni wetewe ivinda kwa kavinda akiweta kana Muwandu na wanangie kwa kuvetange kwani yevo lisi na vala Muwandu na akiokaiye na kuona nyamavoloa alonenga we kana obi ila wathi kulivoti volisi ya muno lakini no moene ma withdraw you last time nene we ne manendie ngi kwekata kwe ni manava kwa nyengi na kibisi kiu nda report na nda report na se ni wanena wetele ne kwisa kwitwa na kwetela ku no bwandu amatonya kwisa kosa advantage ndo ndeta kunwa madia ni awe mekalo ipinda kwepinda akaku yimetha make mekisisyo lu kwa mboya wikwacho wake munene nikananga ino atume andu makoko mutethesya syana syake kakwata uiti na kutoa skulu sya andu mema mutha me mwana na vala ingi kukaia silikali nayo emunenge osesei ndakakuthuwe va kithekani ki na kila watiwe nithe wake nyene ta wakale bchalo ndivuvila vilingi wa movo kuma va kisio cha Kiisyani kila kivakuve na Kikoko subcounty ya Kilungu kaunti ya Makueni.